mugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ibigori byonsi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto singa gishinde kwanyoranga mokogoti gongoboka kurumwane nagenda gochase enyomba yoyo minto nagenda gochase family geteiga ngamambia saa 12 saa 1 monyene taraigora monyene tarakama monyene tarakora kende gionsi ngai gwatanganiroro mambia gochororo ngigo chwakoro no kwa bwate mission gete no kwa bwate report gete to kukanyabuki mona kwaboka mambia nebito kongonta bandu mbaraboka tomati chinso monda koboka ayenoro gana tako kongonta goseta geita ngiyororo omonto chikoigora onyoranga omonto orege sieri okuminga ki ngai mokogotiaruira ngai gwaeta tata bono yatokana nga chinga kiecho kwangere ko monyene obwoba nga kiwacha ingi naye twabwate mission yane nje naye chinsantu atebaneti na kiro mondo nabwate freedom yaye chinsaranje koboka bono yatokana nga waikiro mambia kwangere goita siasa utagete moikaranse monge kogamba nere utagete onyore no ni breakfast yororo utagete bono ya leta confusion aso monyene bono bintembiri chibyago kiasenge nchonga ki ayo monyene mwa kwatigire no ngombe tasogati no kwa busamu subati twabuseti kwabokire mambi kose ko chimwanya ko byara bono go ikaransete watumira abana ko chimwanya ko byara gaiga abana bonze bago kore bintu mbiriko chibyara tabichangi abade bona ko singo kwana ki abacho korondi bachaga ekyagera nga noyenga ali mwabo nabarumbaka neri chinga ki baikaranse banyore ndagira ya mwabo bamakana ko chimwangina koro patulira abana mambia bachire mwangina koro kwabokire mambia wachire mwendugu yao okomatenga bono ndagite tuikaranse tokwane ngwanjigeze ngwantebeti anya yali emergency well and good lakini teli emergency ngotagite to oche tuikaranse tokwane ingitoko kwana asenge jona nje nimbwate chinga kichane nimbwana toko twara freedom yane asenge njonga ki anya yalenge nengana ogontebia ngakira no nesim mbolinga kinga kikiya konyora libaga tuikaranse tokwane 1 2 3 wona wachire utagite tuikaranse njo monyene tindanyo no enchae njo monyene tinda brush no na maino njo bono binte imbiru jibyara tabichangi ya by the way binte imbiru jibyara tabichangi asenge nchonga ki ayo monyene watiri bintu byao ayo musubati waturira abana ko chimwanya ko byara ayo musacha gwabokire mambi kuchaso musaniyo ebigo chibyagecha abataka ko tebi of course imbara warakwane nande mogechane lakini nebire chibatangi bichangiya bone mbweyo etabie yo enare yetalengi yago chiasa abande aya yakogokya nakera nkobolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto enyagitali ya World Fit Health Center iyi gutoka imijyu mu cyokisi nigikuru